Primeiru-Ministru lamenta ho asaun PNTL ne'ebé halo buska ba reitór UNTL no kargu xefia balun. Tersa ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál, ezekuta mandadu Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, hodi halo buska apreensaun ba reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, no vise-reitór ba asuntu administrasaun no finansas, inklui kargu xefia na'in haat seluk, tanba alegadamente iha indísiu forte ba krime falsifikasaun dokumentu no notasaun téknika iha tinan 2024. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika kinta ne'e, Primeiru-Ministru lamenta ho atuasaun PNTL, tanba konsidera atuasaun ba suspeitu sira, PNTL la presiza halo buska no apreensaun, maibé fó de'it karta xamada ba sira hodi bá presta deklarasaun iha tribunál. Ha'u informa ba Prezidente, horibainrua akontese buat ida ne'ebé ami husi ko'alia Konsellu Ministrus, ami hanesan sente la simu, tanba justisa halo buat sira-ne'e la iha liu konsiderasaun. Sira kazu mós UNTL ne'e tinan rua kotuk ba ona. Ne'e bá tiha ona tribunál, buat sira-ne'e hotu, mas derrepente mosu mandadu ida, bolu polísia, bá kaer dosente sira ne'ebá, aljema tiha, reitór mai husi Kupang, iha ne'ebá kedas kaer, aljema. Entaun sá, sira prezu ona, tanba desizaun be no sá ne'e, sira hatene tan buat ida. Ai lae, ne'e atu informa ba sira katak loron rua, loron tolu nia laran, tenke bá aprezenta an ho dokumentus iha Ministériu Públiku. Ne'e mandadu ida, ne'ebé bá entrega ba ema, la'ós bá kaer fali, kaer aljema fali, ita bulak de'it. Ne'e horisehik mós ami ko'alia iha Konsellu Ministrus, ami lamenta tebetebes, Konsellu Ministrus lamenta tebetebes asoens sira be la hun la dikin ne'e. Ne'e mak ita temi bainhira ita temi dehan reforma justisa, tenke iha duni reforma tanba. La'ós de'it tanba ita doutór tiha ona, ita matenek ona, lae, iha ida. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório, mós lamenta ho atuasaun ne'e. Detensaun ida ha'u lamenta tanba tratamentu ne'ebé ba sira la'ós hanesan profesór sira universitáriu. Sira la halo krime boot ruma. Se krime boot mós lei iha atu kondena sira. Mas prosesu atu halo detensaun ba sira maka hanesan ministru ha'u lamenta, hanesan timoroan ida ha'u lamenta. Ohin iha Konsellu Ministru ha'u ko'alia ba Konsellu de Ministru, señór Primeiru-Ministru rasik husu atu haree situasaun ne'e. Husu atu haree situasaun ne'e ho sériu. Ita labele kontinua beik ho sasán sira hanesan ne'e iha ita-nia país ne'e. Ha'u fiar katak se timoroan hotu ne'ebé halo sala, sira sei kumpre regra. Buska ba UNTL dala rua, horisehik halo detensaun, sira tenke bá iha 72 horas, depois de ne'e sira tenke bá presta deklarasaun. Se tribunál hatene katak sira halo sala, sala haruka karta ba sira para bá halo presta deklarasaun. Daudaun ne'e PNTL detein hela suspeitu sira durante oras 72, hodi halo prosesu identifikasaun, hodi aprezenta ba Ministériu Públiku. Ekipa kobertura, GMN.